So, welcome back. We are going to start a poem today. आपके जो हैं कुछ पोएम्स रहते हैं, लाइक आपका फॉग रहता है एज पर द फर्स्ट राउंड ऑफ syllabus. Fog. Then one is very beautiful, A Tale of Custard the Dragon. Then third आपका है For Annie Gregory. These are very symbolic poems. एंड जो टेल ऑफ है ना, वो तो इतना मतलब पोयम पढ़ने में बहुत मजेदार है, बट उतना ही उस पोयम के अंदर यू विल बी हैविंग ऑल काइंड्स ऑफ पोएटिक डिवाइसेस नॉर्मली विच यू मे नॉट हैव फाउंड इन एक बॉल पोयम ऐसा है जो काफी सिंबॉलिक है, और एक ये वाला पोयम है. सो दीज टू पोएम्स आर वेरी symbolic poems. Then today we are going to do, it is the second shortest poem क्योंकि जो आपका पहला वाला है that is Dust of Snow. That was also a very small poem. Similarly जो आज हम poem करेंगे that is also very very short poem written by Carl Sandburg, Fog. Right now in Delhi we all can witness that the weather is very smoggy. इसको तो हम फॉग नहीं कहते हैं, स्मॉगी बोलते हैं. एंड स्मॉग बिकॉज स्मोक एंड पोल्यूशन. एंड later we will be all seeing that there is fog. Now what is fog? It's the presence of droplets of water in the atmosphere. और जब सर्दियां होती है, यू डोंट फाइंड फॉग इन द समर्स बिकॉज समर में तो आपका मेल्ट हो जाएगा, लेकिन सर्दियों में आपकी जो है फॉगी वेदर हो जाता है. तो दैट इज द फर्स्ट मेजर थिंग. सेकेंड इज फॉग जो है व्हेन इट कम्स, मतलब फॉग डजंट मेक एनी नॉइस. रेन जो है वो नॉइस मचाता है, लेकिन फॉग जो है वो शोर नहीं मचाता. इट इज वेरी साइलेंट. अब आप सुबह उठे, सर्दियों का टाइम था, आप सुबह उठे एंड जैसे ही आप उठे तो व्हाट डिड यू सी? यू सॉ दैट इट इज वेरी फॉगी. डिड इट मेक एनी नॉइस? नो, it did not make any noise. It did not make any noise. Now when it did not make any noise means it's very silent. And when fog is there we aren't able to see anything. हम कुछ देख नहीं पाते. तो ये सारी जो चीजें मैंने बताई हैं बच्चे, these are all the symbols associated with fog. Fog is uncertain, fog is silent, fog के दौरान हम कुछ देख नहीं सकते हैं. एंड देन जो पोएट है फॉग को रिलेट कर रहा है, ही इज कंपेयरिंग फॉग विथ कैट. वो फॉग को कर रहा है कैट से. नाउ कैट और फॉग में क्या सिमिलैरिटी है? अगर आपने कभी देखी हो, मुझे नहीं पता बट आप लोगों ने देखा या नहीं, बट नॉर्मली व्हेन द कैट कम्स देयर इज नो नॉइस. हम लोग कहते हैं ना दबे पांव. तो जो फॉग, जो कैट होती है ना बिल्ली, वो बिल्कुल दबे पांव आती है. मीन्स एनीवन हु इज वॉकिंग विदाउट मेकिंग नॉइस. अगर कोई इंसान बिना शोर मचाए चलता है ना तो हम कहते हैं देखो ही वॉक्स लाइक अ कैट. और दूसरा कैट वॉक होता है, उससे प्लीज उसको रिलेट मत करना, बिकॉज कैट वॉक वी यूज फॉर द फैशन मॉडल्स. So walking like a cat means without making any noise. So this is how it has been said कि कैसे बिना आवाज के fog जो है that comes, it prevails. Specifically fog जो है ना वहां होता है जहां पर ग्रीनरी ज्यादा हो, पानी ज्यादा हो.
तो it comes over, it just spreads over till the sunlight doesn't come. जब तक धूप नहीं आती है तब तक foggy रहता है. And then it silently moves. जैसे ही धूप आती है धीरे धीरे हम कहते हैं ना fog छट गया. And the cat also comes. It doesn't make any noise. It comes inside. That is why when sometimes cat will come inside, brings the milk, we don't even know. It doesn't make any noise. So there is a comparison between fog and cat. That's a small, very short poem. Let us come to the poem. Fog is a small poem consisting of one stanza. But you can see the entire poem is written in 2 lines. सिर्फ 2 लाइनें हैं. बच्चे, स्टैंजा और लाइन में फर्क होता है. स्टैंजा होता है पैराग्राफ एंड लाइन होता है जहां हमारा फुल स्टॉप खत्म होकर दोबारा से एक और लाइन स्टार्ट होती है. सो देयर आर ओनली 2 लाइन्स एंड ओनली वन स्टैंजा. Right? It talks about fog, which is observed during winter season. And it has been compared to the silent arrival with that of a cat. Now, again and again, the same thing. Why cat? Because cat also comes very stealthily. Stealthily matlab without any noise, silent, dabe paon. The poem is written by Carl Sandburg. Fog means tiny water droplet, and then it tells about the ethereal, enigmatic, मतलब very charismatic nature of fog. क्योंकि fog जो है हर चीज को हाइड कर सकता है. जब fog आता है मतलब कि when there is fog, everything is hidden. जो बिल्डिंग सामने दिखाई दे रही है वो हमें दिखाई नहीं दे रहा है. And sometimes the fog is so thick that we are not even able to see other person. If you have seen, specifically it is in the month of December or January when we are not even able to see what is there. मतलब कई बार तो हम गाड़ी को निकालते हैं, एक मतलब कि अगले कदम पे कौन है ये नहीं दिखाई देता है. So that is the uncertainty. That is the uncertainty. Means fog जिस एरिया को आप अच्छे से जानते हो वो एरिया को वो छुपा देता है. It turns it into a foreign, मतलब वो बिल्कुल हमारे लिए अजनबी बन जाता है. एंड जो वर्ल्ड की सच्चाई है दैट इज हिडन. चाहे वो एक बिल्डिंग हो, चाहे वो जंगल हो, चाहे कुछ सड़क हो, सब कुछ छुप जाता है. एंड it is a message also that fog emphasizes on how nature may change us and how it affects our senses. Right? So now I'm starting with the explanation. I have written the poem here itself. मैंने यही लिख दिया है. So you can use your NCERT. I'm using my book word. The fog comes on little cat. अब देखो बच्चा, the fog comes on little cat feet. हिंदी में अगर हम इसको ट्रांसलेट करते हैं तो जो फॉग है वो बिल्ली के पैर पे आ रहा है. तो फॉग डज नॉट कम ऑन द कैट फीट. दिस मीन्स द पोएट इज कंपेयरिंग द कमिंग ऑफ फॉग with that of a cat. The fog prevails silently like a cat. Cat feet इसलिए बोला गया है क्योंकि when the cat walks
there is no noise. It sits looking over harbor and city on silent haunches. Silent haunches, यहाँ पर जो haunch है, it is the position of cat. ये मैंने बनाया भी हुआ है. This is the sitting position of हाथ, मतलब कि अपने दोनों पैरों के ऊपर बैठना. Haunch का मतलब अपने दोनों पैरों पे. You might have seen the cat sitting and then moves on. It sits looking over, मतलब कि the fog spreads over the city. The fog near the water body. Near the water body. Harbor here is the water body. मीन जहां पे पानी है वहां पर इट हैज स्प्रेड. तो पानी के ऊपर एकदम खाली होता है तो नथिंग इज विजिबल. देयर इज नो नॉइज एंड देन मूव्स ऑन मीन्स once the sunlight comes, once sunlight comes, the fog disappears. This is the meaning. Once again, I'm explaining the meaning. The fog comes on little cat feet, means the fog prevails silently, just like a cat. The cat here is a metaphor, but it's metaphor मतलब उसको indirectly compare किया गया है. And then the fog spreads over the area, जो area city का है, जो area harbor के पास यानी कि पानी जो water body है वहां पर है. And when the sunlight comes, it disappears. In another way, it tells about the nature. पहला पोयम था ना हमारा द वे, मतलब कि क्रो शूक द. तो नेचर जो है इट हैज द पावर टू चेंज एवरीथिंग. नेचर इज अनसर्टेन. इवन द फॉग जो है इट हैज इट्स ओन वैल्यू. मतलब हम कहते हैं धुंध, लेकिन धुंध की भी अपनी एक वैल्यू है. नेचर हैज इट्स ओन पावर. नेचर इज वेरी पावरफुल. मतलब इसमें जो आपके अलग अलग थीम, अलग अलग आप क्वेश्चन अगर हम बोलते हैं तो द फॉग इज वेरी पावरफुल. राइट नाउ लेट अस कम टू द राइमिंग स्कीम. देयर इज नो राइम स्कीम. ए बी बी, ए बी सी बी, देयर इज नो राइम स्कीम. अगर आप देखो द फॉग कम्स ऑन लिटिल कैट फीट. इट सिट्स लुकिंग over harbor and city on silent haunches and then moves on. It is just like a sentence. It is not like a poem. So there is no rhyme scheme. तो पहली बात क्या है? There is no rhyme scheme. यहाँ पर कोई rhyme scheme नहीं है. ठीक है? The second is the poetic devices which we have used in this. So very first is the fog comes. अब fog लड़की है, फॉग लड़का है. नो, द फॉग इज नॉन लिविंग, लेकिन उसको इंसान की तरह बोला है कि भाई धुंध आया है. तो द फॉग कम्स हियर इज पर्सोनिफिकेशन. इट इज, और ये जो इट सिट्स लिखा है इट इज ऑल्सो पर्सोनिफिकेशन. फॉग थोड़ी बैठता है. फॉग इज नॉट ह्यूमन. इट डजंट सिट on little cat feet. Now little cat feet matlab it is metaphor. He has indirectly compared the coming of the cat and the fog together. जैसे cat बिना आवाज के आती है बिल्ली, similarly the fog also comes silently. There is a comparison between the fog and the cat.
on silent haunches and then moves on. Haunches का मतलब होता है the position on which a cat sits, and silent haunches मतलब यहां पर it is transferred epithet. Now what is the meaning of transferred epithet? Transferred epithet is nothing but it's a metaphor. हम ट्रांसफर्ड एपिथेट को कैसे पता करते हैं? साइलेंट इज एडजेक्टिव एंड हॉन्च इज नाउन. तो जब एक एडजेक्टिव और एक नाउन साथ में आता है और उसका मीनिंग चेंज हो जाता है, मतलब वैसे तो देखा जाए तो साइलेंट का मतलब खामोश और हॉन्चेस मतलब द सिटिंग पोजिशन, लेकिन खामोश सिटिंग पोजिशन कोई मीनिंग बनता? नो, इट हैज सम डीप मीनिंग. इसका मीनिंग है it sits very silently, the position of a cat. So that is why it is transferred epithet. Then you have assonance. The fog comes. The fog comes. दोनों में जो o word है, it has been used. The o vowel has been used. So here if we look, तो जो fog comes है, it is assonance also. मतलब ये personification भी है and it is also assonance. Silent haunches is transferred epithet. Little cat is metaphor, and the fog comes, it sits, it moves on. ये जो लिखे हुए हैं ये सब कुछ आपका personification है. ना तो फॉग मूव करता है और ना ही वो आता है और ना वो बैठता है, बट वी हैव यूज्ड द वर्ड्स ऑफ द वर्ड्स व्हिच इज यूज्ड फॉर ह्यूमंस. एंड नेक्स्ट इज वन मोर इज एनालॉगी. एनालॉगी का मतलब होता, आपने वो क्वेश्चंस कल हम लोगों ने परसों भी किया था, जैसे आपके व्हाट यू से सिमिलर इन मीनिंग, ऑपोजिट इन मीनिंग, हम लोगों ने एनालॉगी वाले क्वेश्चंस किए थे. एनालॉगी मतलब कंपैरिजन थ्रू आउट द पोएम. You can just keep in mind analogy. Normally the main thing which may come in your exams is metaphor, personification, transferred epithet, assonance. ये आपके main आते हैं. So this is what the poem is all about. These are the poetic devices, and then the entire poem, अगर आप देखो तो एंड में the fog comes, it sits looking, city, haunches, इन सब में there is no full stop, no comma, no any kind of punctuation marks. और जब हमारे पोएम में ऐसा कुछ नहीं होता है उसको हम बोलते हैं enjambment. Enjambment मतलब when the lines go to the next without any punctuation mark. Normally हमारा जो पोएम होता है उसके एंड में there is a comma or a full stop or something like that, but इसमें ऐसा नहीं है. So it is called as enjambment. So these are the poetic devices. There is no rhyme scheme. ये जो ये बना रखा है, this is the theme. It emphasizes on how nature may change is the message. Fog का meaning होता tiny water droplet. This is written by Carl Sandburg, the poet. So that's the entire poem, what we call as Fog. It's a one stanza poem written in only 2 lines, and it is describing the arrival of the fog by comparing the fog to a cat. So that's the entire, or you can say whole poem in this 2 lines, right? So that is fog.